Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh nyiemc jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndortv jiex nyei hnamv. Yesu se tov benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei ziangh nzauh nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv, Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv ceix mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx zuov liuz maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yie ginv sienx Yesu, weic zuqc ninh njoux yie. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Mbuo hnangv haaix sienx Ziouv, longc nzuih yiem longx hnyouv sienx. Hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh ziouc duqv njoux. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic ninh zuov yie nzuonx. Yie buangh hnyouv buoqc zaangc, weic zuqc Ziouv puix duqv. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Oix zuqc sienx hec Tin-Hungh, ziangh puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou, weic Ziouv zanc-zanc kouv jienv yie. Yiem lungh ndorm maaih ziux jangx, taux lungh muonz hei zuov daaih, yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hnyouv ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv meih nyei waac orn yie nyei hnyouv, orn yie nyei jauv, bun yie sou wuonv yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux zaangc Diex dorh jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hnyouv ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kouv wuov nyei gorn-ndoqv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kouv wuov nyei gorn-ndoqv. Yie sienx dingc Ziouv yietc se goux jienv yie mbuo, yie fungx nzengc maengc bun Ziouv. Meih gengh ziepc zuoqv bun yie, yie oix ziepc zuoqv bun meih. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hnyouv ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hnyouv ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex, Nanc Jiex nyei Ziouv, zeiz maanc muotc nyei Ziouv, dongh bun mangc buatc caux mangc maiv buatc nyei. Yie mbuo sienx, yie mbuo buoqc zaangc Yesu Giduc zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh Singx Dorn doz benx dauh baamh mienh. Yesu se Njang, yietc liuz yiem nyei Njang, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic. Yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh, weic nzengc doz benx baamh mienh, buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh. Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, weic bun mbuo haih duqv caux ninh ziangh jienv. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv, da'faam hnoi ninh aengx hnamv daaih, yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yesu Giduc daaih mingh aengx hnamv daaih ninh zuqc faaux tin-dorngh. Ih zanc ninh zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Ninh maaih lauh aengx oix daaih siemv ziangh jienv caux daaih mingh nyei mienh. Tin-Hungh Singx Lingh duqv njiec daaih, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv, Yesu Giduc bun mbuo duqv siang-ziangh maengc, duqv buangh zuiz, duqv benx jiu-baang, benx yietc norm sin fu-sux Ziouv. Taaih Ziouv, yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zuov jienv ninh daaih dorngx, yie mbuo mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv se yie mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv. Ziouv zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv ziepc zuoqv sienx Giduc nyei mienh. Ziepc zuoqv sienx Giduc nyei mienh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Mbuo jiez gorn oix juangc jienv hoqc taux Ko^lo^si mv buonv sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, ziepc zuoqv sienx Giduc nyei mienh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, mv baac mbuo nyei m'zing laic wuov deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh gauh hungh hec zungv zuqc koi mi'aqv hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei gorx-youz Ti^mo^tai fiev fienx bun meih mbuo yiem Ko^lo^si Zingh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei gorx-youz. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, se daaih mbuo mangc muonc deix orqc. Ih hnoi camv nyei mbuo hoqc taux mv buonv sou nyei mouz deic, fiev nyei mienh, zipv nyei mienh, fiev zoux haaix nyungc fiev, fiev nyei mouz deic naaic haaix nyungc, liuz mbuo mangc i yiemc Ging-Sou orqc hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv. Zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, zorc yie mbuo, dorh yie mbuo. Hnangv Baulo ninh mengh nyei yiem jienv loh, mv baac ninh za'gengh cau fiem taux Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang mienh. Ninh fiev mv buonv sou daaih mingh kuinx ninh mbuo, mingh orn ninh mbuo, mingh njaaux ninh mbuo. Ko^lo^si jiu-baang nyei mienh ninh mbuo gengh buangh nyei sic. Ih zanc yie mbuo doix-doix mienh, norm-norm jiu-baang, yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo yaac buangh fih hnangv nyei. Maaih yiem ga'nyiec jiu-baang nyei mienh daaih ging-borqc jiu-baang, yaac maaih yiem gu'nyuoz jiu-baang nyei mienh ceux lunc maaih ziex nyungc. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zien-zien sienx Ziouv mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei mienh, yie mbuo oix zuqc gengh hiuv duqv Ziouv nyei waac, liuz cingx daaih haih sienx ei Ziouv nyei waac. Weic zuqc doix-doic maaih mienh haih mingh pien zien leiz. Doix-doic haih maaih mienh zuqc mienh njaaux jaav leiz nduov. Mv baac hnangv Baulo mbuox taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh, yie mbuo oix zuqc gan longx yie mbuo sienx nyei doz, liepc gorn-ndoqv wuonv, yaac maiv dungx guangc dongh yie mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Naaiv se yie mbuo haiz nyei kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Yie mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc gorngv nyei waac. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yaac yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv taux jiez gorn nyei waac nor, mbuo oix mangc taux, yie gorngv oc, mbuo aengx oix juangc jienv yietc buonc yietv buonv Ging-Sou hoqc jienv mingh, yietc yiemc yietv yiemc Ging-Sou hoqc jienv mingh, yietc joux yietv joux Ging-Sou nyei waac hoqc jienv mingh. Zien sic nor, naaiv gengh longx haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv juangc jienv hnangv nor hoqc, bun mbuo caux Ziouv jiu tong. Hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, Ziouv caux mbuo gorngv waac oc, mbuo haiz Ziouv nyei qiex nyei ziangh hoc, mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, duqv haiz Ziouv nyei waac porv mengh, duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac mengh nyei, liuz bun mbuo haih ginv daaih ei jienv zoux. Naaiv hnangv nor, yie nyei mauv, yie nyei mouz deic naaic se hnangv Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem Ne^he^mai Sou 8 zaang 8 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv bun taux mouz laanh mienh, dongh ninh mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nyei mouz deic. Ne^he^mai Sou 8 zaang 8 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei Leiz-Latc Sou, ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo gorngv benx yietc douh yietv douc nyei doqc, liuz yaac porv mengh daaih tengx zuangx mienh bieqc hnyouv. Dongh yiemc Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo daaih gapv zunv nyei ziangh hoc naaiv oc, yiem wuov Ne^he^mai buonv sou naaic, ninh mbuo da'yietv jiex nzunc ninh mbuo zoux norm dieh daaih oc, zorqv Ging-Sou daaih an jienv naaiv doqc. Ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh mbuo yietc douh yietv douc doqc jienv mingh, yietc yiemc yietv yiemc doqc jienv mingh. Liuz ninh mbuo porv mengh oc, yietc jouh yietv joux porv mengh bun taux zuangx mienh. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haih ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh waac daaih, mbuo se haih ginv ei Tin-Hungh waac, weic zuqc bun ninh mbuo bieqc hnyouv daaih ninh mbuo haih ginv ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Bun mbuo jiu-baang mienh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac yietc douh yietv douc, fai gorngv yietc yiemc yietv yiemc, fai yietc jouh yietv joux, porv mengh daaih bun jiu-baang mienh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, liuz ginv ei jienv Ziouv nyei waac naaic benx mbuo nyei jiu-baang mienh nyei mouz deic, benx mouz laanh mienh nyei mouz deic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, weic naaiv mbuo mv zeiz sienx taux hnangv, mv baac mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo sienx taux Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv zeiz sienx ei orqc. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv oix cau fiem taux gorngv setv mueiz hnangv Yesu gorngv nor, maaih mienh camv nyei heuc ninh zoux Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo haih gorngv ninh zoux Ziouv nyei, mbuo haih hnangv nor heuc nyei, mv baac ninh zien-zien zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo gengh mbuoqc ninh nyei fai? Sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ziouv, hiuv duqv ninh, hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv maaih ganh nyungc haih hiuv duqv taux Tin-Hungh cuotv liuz mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou hnangv 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 15 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Mbuo doqc liuz Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo muangx liuz Tin-Hungh waac, liuz bun mbuo orqc haih yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih buangv hnyouv buangv eix nyei ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zeiz nyei. Orqc, mv zeiz laanh laanh mienh haih doqc, mv baac mouz laanh mienh haih muangx nyei. Mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc haiz. Haiz naaic maaih mienh doqc bun mbuo muangx fai mbuo ganh haih doqc daaih mbuo ganh muangx fai orqc, mv baac mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac. Yie nyei mouz deic hnangv yie gorngv lorqc, se douc Tin-Hungh nyei waac yaac porv mengh Ziouv nyei waac, bun sienx Tin-Hungh nyei mienh haih bieqc hnyouv, haih ginv ei jienv zoux, weic maaih Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, douc waac mienh naaic ninh mbuo hnangv wuom-ginv, hnangv wuom-guaengv nor hnangv, zien wuom-zingv, zien wuom-gorn naaic Tin-Hungh. Singx Lingh zoux nyei gong tong taux orqc douc waac nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo duqv haiz, mv baac gauh jienv jiex, mv daan gorngv duqv haiz yiem m'normh. Mbuo bieqc naaiv daaih weic naaiv, se gorngv mbuo bieqc naaiv daaih mbuo nzieqc nzingx nyei muangx doz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo buatc hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, mv gunv haaix dauh douc mbuo yaac zuqc nzieqc nzingx nyei muangx. Muangx liuz mbuo yaac zuqc kauv, mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc corngh, mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc zaah mangc liuz. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz orqc, nor mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo haiz yiem m'normh nyei daaih bieqc taux mbuo nyei hnyouv daaih. Liuz lov nzunc hnoi bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv haih zaangh buangv Tin-Hungh nyei waac, zaangh buangv Ging-Sou. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buangh zuqc sic fai buangh zuqc seix jauv nyei jauv oc, seix hnyouv jauv, mbuo haih hnangv Yesu Giduc nor gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo haih hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor mv baac mbuo buangh zuqc sic weic zuqc Ging-Sou naaic maaih nyungc-nyungc njaaux taux mbuo nyei maengc nyei, mv baac mbuo buangh zuqc sic mbuo mv haih gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mienh naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc mv zoux dongh mbuo mv zoux nyei, mbuo yaac mv haih dau. Mbuo zuqc haih gorngv mengh oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc liuc leiz ziangx yiem mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ga'nyiec nyei mienh fai ni, ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh fai ni, ninh mbuo naaic gaax mbuo, mbuo zoux haaix nyungc zoux dongh mbuo zoux nyei. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, yie mbuo njaaux leiz nyei mienh, douc doz mienh hnangv nor gorngv. Mbuo mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv Ging-Sou fiev jienv hnangv naaiv nor gorngv, bun Ging-Sou zoux mbuo nyei hatc maaz, bun Ging-Sou zoux mbuo nyei cih cun ndorqc. Mbuo zuqc mv daan gorngv mbuo duqv haiz liuz duqv ei jienv zoux hnangv, mv baac mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei ziangh caux zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc hnangv nor. Mbuo mangc taux naaiv gorngv taux mv buonv sou, Ko^lo^si mv buonv sou oc. Ko^lo^si mv buonv sou naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, yie dorh naaiv daaih gorngv oc, hnangv fu'jueiv oc. Hnangv mbuo maaih fu'jueiv, mbuo koqv, mbuo yungz daaih mbuo dorh hlo deix oc, mbuo buatc, a'hnoi buatc maaih camv dauh fu'jueiv faix nyei oc. Fu'jueiv faix zongh naaic mbuo yungz daaih naaic, mbuo zoux domh mienh mienh naaic mbuo zuqc njaaux ninh mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc, siang-sienx Tin-Hungh daaih, yiem Ko^lo^si Zingh oc, ninh mbuo siang-sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac njaaux ninh mbuo. M'daaih hnangv mbuo oix zuqc qiemx zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor. Baulo ziouc fiev zeiv fienx mingh njaaux taux sienx fim nyei gorn-ndoqv weic haaix nyungc? Weic maaih jaav leiz nyei jiez gorn bieqc Ko^lo^si Zingh. Yiem haaix ndau baac maaih nyei, ih gitv lungh ndiev yaac maaih. Weic naaiv mbuo haiz gorngv zoux haaix nyungc maaih mienh gorngv sienx Yesu yaac maaih ziex setv, ziex nyungc, ziex nzangh jiu-baang oc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, ninh mbuo sienx cou nyei mienh gorngv, Haa, mbuo mingh haaix ndau duqv nyei, m'daaih doqc buonv Ging-Sou, daaih doqc wuov dauh Tin-Hungh. Maaih mienh hnangv nor gorngv, mv baac zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh mv zeiz hnangv nor. Oc, mbuo buatc taux mv zeiz hnangv nor, mbuo buatc taux Yesu, Ging-Sou daaih Yesu naaic, mv zeiz hnangv maaih mienh camv mienh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Weic zuqc mv dauh Ging-Sou, mv dauh Yesu naaiv ninh gorngv heuc mbuo zuqc siev jienv mbuo nyei maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv ninh mingh. Yiem Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc ninh zoux cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou mv dauh Yesu ninh gorngv mbuo mv haih dongh dangh oc, zoux nyaanh nyei bou yaac zoux ninh nyei bou. Mv baac mbuo buatc oc, maaih deix mienh ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu camv nyei ninh mbuo maengc naaic oc, ninh mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou mv dauh Yesu. Weic naaiv gengh jienv gorx gitv-gitv lungh ndiev doic-doic lungh ndiev maaih jaav nyei bieqc oc, m'daaih hnangv bieqc Ko^lo^si, m'daaih hnangv bieqc ih gitv lungh ndiev nor. Weic naaiv yiem mbuo deic-bung naaic mbuo niouv cie gormx mbuo nyei laangz nor, mingh i bung i louc oc, maaih ziex nyungc jaav nyei. Mv baac mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang nyei. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo doqc liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo hiuv duqv Ging-Sou waac hnangv naaiv gorngv nor, mienh njaaux nyei, mienh zoux nyei, doix-dekc Ging-Sou nyei waac naaic mbuo hiuv duqv jaav mi'aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Yiem Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang oc, maaih sienx zorpc, maaih sienx dorngc, maaih hnangv gorngv hnangv ih jaax jiu-baang nor, maaih deix sienx zorpc, maaih deix sienx dorngc. Weic maaih Janx camv nyei ninh mbuo sienx gorngv Giduc naaic, mv zeiz wuov, ninh mbuo sienx gorngv Yesu naaic doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu naaic benx kuv mienh, da'hnangv ih jaax ih gitv lungh ndiev maaih hnangv nor sienx. Yiem Ko^lo^si mv buonv sou oc, Baulo yaac mengh mengh nyei njaaux taux gorngv kuv fienx naaic haaix nyungc. Weic zuqc sienx Giduc oc, sienx Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic liuz aengx nangh daaih, bun sienx kaux ninh nyei mienh duqv caux ninh juangc ziangh maengc fai gorngv juangc maengc ziangh, duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Maaih camv mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh ninh mbuo zungv mv mengh baeqc naaic. Meih mv mengh baeqc naaic, meih hnangv naaic hiuv duqv gorngv meih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv jienv gorx mbuo zuqc porv mengh taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv haih gorngv mbuo zuotc jienv mienh gorngv waac liuz gorngv mbuo sienx nyei. Maaih mienh camv mienh zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, mv baac zorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh naaic, mv maaih yietc norm dorngx nyei naaiv Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, mv maaih yietc laanh mienh gan jienv mienh gorngv haaix nyungc waac liuz gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu, mv maaih yietc laanh mienh. Mv baac mbuo mienh oc, zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux liuz, mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv norm-norm dorngx dongh sienx Yesu nyei mienh, haaix laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih, benx goiv yienc nyei maengc. Janx-zaqc oc, mbuo buatc taux ninh ih hnoi zoux zaqc mienh, ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh goiv yienc nzengc, ninh tipv nzengc ninh zoux nyei. Zoux mv zingx, zoux mv ziepc zuoqv nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo goiv yienc nyei maengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei zuiz ndongc haaix nyei zuiz, daix mienh nyei zuiz, mbuo buatc ninh mbuo goiv yienc ninh mbuo maengc. Naaiv bun cing mbiuv gorngv ninh mbuo gengh sienx kaux Tin-Hungh weic zuqc maaih goiv yienc nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc. Hnangv ih jaax hnoi oc, maaih ziex nyungc sienx Tin-Hungh mienh. yaac maaih ziex nyungc sienx jaav nyei dorngx, sienx zorpc sienx pien, maaih mv sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mbuo hoqc taux Ko^lo^si mv buonv sou naaiv horpc zuqc tengx mbuo ih jaax nyei jiu-baang haih mangc dingc Yesu Giduc, bun mbuo haih zoux, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, yaac zoux Ziouv gunv jiu-baang nyei maengc. Mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo hnangv gorngv, mbuo gorngv haaix dauh sienx Yesu mienh aah, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv nor oc. Nyiemc Yesu zoux Ziouv, sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih mbuo ziouc duqv njoux. Duqv njoux naaic weic zuqc mbuo yiem hnyouv mbuo sienx gorngv Yesu zoux Ziouv. Yesu gorngv nyei oc, ninh ei jienv zoux. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux Ko^lo^si buonv sou naaiv oc, mv norm jiu-baang camv nyei benx Janx nyei jiu-baang. Yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 13 yiemc, mv zeiz Yiutai Mienh, benx Janx oc. Hnangv naaic nor, zorqv mbuo mangc muonc daaih, da'yietv oc, mbuo mangc taux fiev naaiv buonv sou nyei mienh. Fiev buonv sou nyei mienh. Fiev Ko^lo^si naaiv buonv sou se Tin-Hungh nyei gong-zoh, Baulo. Baulo yiem jienv loh, yiem Lomaa Zingh. Naaiv mbuo doqc Gong-Zoh Sou 28 zaang 30 yiemc. Naaiv ninh yiem jienv loh nyei ziangh hoc ninh fiev buonv sou. Fiev buonv sou yiem wuov AD 60 mingh taux 62 nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc 2026. Bun cing gorngv ninh fiev buonv sou naaic, fiev daaih duqv 1960 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Aav lamh 2000 hnyangx aqv. Mbuo buatc taux fiev daaih duqv aav lamh 2000 hnyangx ziangh hoc aqv. Mv baac njaaux nyei eix leiz bun taux mbuo fih hnangv nyei. Mv buonv sou oc, ganh maaih zorng-zengx gorngv taux Baulo fiev. Sorng mbuo doqc Ko^lo^si Sou 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Yie Baulo. Ninh gorngv jienv mengh nyei, weic zuqc haaix nyungc mv daan gorngv Ko^lo^si Sou 1 zaang 1 yiemc, 1 zaang 23 yiemc, 4 zaang 18 yiemc, buo norm dorngx yiem naaiv Ko^lo^si Sou bun cing mbuo buatc taux gorngv naaic Baulo fiev mv buonv sou. Yaac gorngv taux Baulo juangc gong zoux nyei doic. Mbuo buatc oc, yiem 4 zaang naaic ninh gorngv taux oc, Ti^ki^atc, 4 zaang 7 yiemc, O^ne^si^matv, 4 zaang 9 yiemc, Aa^li^taa^gatv oc, 4 zaang 10 yiemc, Mbaa^naa^mbatc oc, Mbaa^naa^mbatc yiem 4 zaang 10 yiemc. Ninh gorngv Yu^saa^tatv oc, 4 zaang 11 yiemc, I^mbaa^faa, 4 zaang 12 yiemc, Lugaa, 4 zaang 14 yiemc, Ndimatv, 4 zaang 14 yiemc. Ninh gorngv An^ki^mbatc, 4 zaang 17 yiemc. Mv deix ziex yiemc Ging-Sou yiem naaiv Ko^lo^si Sou naaiv bun taux mbuo buatc zingh gorngv naaic Baulo fiev daaih weic zuqc mv deix yietc zungv mienh naaic doic jienv saauv ninh mbuo mbuox naaic yiem 4 zaang naaic yietc zungv caux Baulo juangc gong zoux nyei mienh. Ninh gorngv mv deix caux yie juangc gong zoux nyei mienh, bun cing gorngv naaic Baulo ninh fiev daaih, fiev naaiv zeiv fienx nyei mienh naaic, fiev nyei eix leiz caux E^fe^so oc, jiex daaih mbuo doqc wuov buonv E^fe^so Sou naaic, fiev daaih dongh wuov dauh mienh fiev daaih, liuz daaih fungx daaih dongh wuov laanh mienh dorh mingh bun ninh mbuo. Hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic, Baulo ninh longc nyei waac yiem naaiv Ko^lo^si Sou naaic camv nyei, fih hnangv nyei, bun cing naaiv Baulo, weic zuqc Baulo naaic ninh fiev nyei waac naaic ziex yiemc ziex joux naaic daaih dongh wuov deix waac fiev oc. Mv gunv ninh fiev bun nyei haaix buonv sou fai ninh longc wuov deix waac fiev bun cing gorngv naaic Baulo fiev daaih. Weic zuqc naaiv mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv Yesu yiem ndaangc maanc muotc. Naaiv Baulo longc nyei waac hnangv nor. Ninh gorngv, mv dungx bun haaix dauh longc baamh gen nyei cong-mengh hnamv cuotv nyei leiz kungx wakc meih mbuo nor oc. Naaic Baulo longc oc. Baulo longc yiem Gaa^laa^tie gorngv haaix dauh longc haaix nyungc daaih wakc meih mbuo oc. Se gorngv mbuo buatc dongh dauh mienh kungx longc joux waac guenx nyei nor, mbuo buatc ninh fiev ganh buonv sou liuz mv baac ninh longc deix waac guenx nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaic dongh laanh mienh fiev daaih weic zuqc naaic ninh longc nyungc waac, ninh longc nyungc waac nyei mienh. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc oc, dorh mv buonv sou oc mingh Ko^lo^si Zingh nyei mienh caux mingh E^fe^so Zingh nyei mienh daaih dongh wuov laanh mienh. Naaiv se Ti^ki^gatc oc. Ti^ki^gatc yiem naaiv E^fe^so Sou 6 zaang 21 yiemc ninh gorngv, Ziouv nyei ziepc zuoqv nyei bou, mbuo hnamv nyei gorx-youz, Ti^ki^gatc, oix mbuox nzengc meih mbuo, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv yie zoux haaix nyungc. Yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang 7 ninh gorngv, mbuo hnamv haic nyei gorx-youz, Ti^ki^gatc, oix gorngv nzengc yie nyei yietc zungv sic mbuox meih mbuo. Ninh se ziepc zuoqv fu-sux nyei mienh, yaac caux yie mbuo juangc zoux Ziouv nyei bou. Mbuo buatc oc, i buonv sou gorngv fih hnangv nyei, weic zuqc Baulo caux jienv ninh mbuo juangc gong zoux mienh liuz ninh fiev daaih liuz ninh bun laanh mienh dorh mingh bun taux i norm zingh nyei mienh. Hnangv nor, E^fe^so Zingh caux Ko^lo^si Zingh nyei mienh bun cing gorngv Baulo fiev mv buonv sou daaih. Naaiv Baulo ninh yiem jienv loh nyei ziangh hoc oc. Baulo yiem jienv loh naaic, corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv nyei oc. Baulo yiem loh naaic ninh fiev biei buonv sou. Mbuo buatc taux Ninh fiev biei buonv sou ninh yiem jienv loh ziangh hoc. Ko^lo^si naaic benx yietc buonv dongh ninh yiem loh fiev nyei. E^fe^so, Fi^lipv^poi, Ko^lo^si, Fi^li^mon, mv deix biei buonv sou nor, ninh yiem jienv loh nyei ziangh hoc ninh fiev daaih. Ninh mbuo buatc taux fiev naaic fih hnangv deix nyei, ninh mbuo mangc, zorqv mbuo mangc hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc E^fe^so Sou, Fi^lipv^poi Sou, Ko^lo^si Sou naaic camv nyei, ninh waac longc fih hnangv deix nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv fiev nyei mienh hnangv haaix nor mi'aqv. Hnangv nor mbuo zuqc mangc gaax zipv nyei mienh hnangv haaix nor. Zipv nyei mienh se Ko^lo^si Zingh nyei Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv sienx Yesu nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei gorx-youz, dongh ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh zipv fienx nyei mienh. Maaih zorng-zengx yiem Ko^lo^si Sou biux mengh gorngv Baulo oc, ninh gorngv ninh mv mingh jiex Ko^lo^si. Mv norm zingh nyei mienh aqv, Baulo naaic ninh mv mingh jiex. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Yie oix meih mbuo hiuv duqv yie weic meih mbuo caux Lao^ndi^sie Mienh caux yietc zungv maiv buatc jiex hmien nyei mienh zoux gong ndongc haaix kouv. Ninh gorngv, Yie fiev fienx bun meih mbuo, mv baac yie mbuo zoux gong kouv nyei weic mbuo nyei, mv baac mbuo mv buatc jiex hmien. Maaih eix leiz gorngv Baulo ninh mv mingh jiex Ko^lo^si Zingh. Mv baac weic haaix nyungc ninh fiev bun mv deix mienh oc? Zipv nyei mienh naaic mbuo buatc taux, mv baac ninh gorngv hnangv naaic mv deix mienh hnangv naaic hiuv duqv Ging-Sou, hnangv naaic haiz taux kuv fienx. Ninh mbuo hnamv daaih ei Ging-Sou nor, Ti^mo^tai caux I^mbaa^faa dorh kuv fienx mingh taux Ko^lo^si Zingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Sortv mbuo doqc Ko^lo^si Sou 1 zaang 7 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo nyei yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. Maaih eix leiz gorngv mbuo duqv haiz kuv fienx, mbuo sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc I^mbaa^faa njaaux mbuo. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc gong weic tengx yie mbuo. I^mbaa^faa sienx Tin-Hungh yiem E^fe^so Zingh. Yiem E^fe^so Zingh naaic Baulo njaaux kuv fienx. I^mbaa^faa taux wuov daaih haiz kuv fienx. Ninh haiz kuv fienx, ninh sienx ninh Tin-Hungh, ninh dorh jienv kuv fienx njaaux jienv mingh, mingh ziex norm laangz nyei oc, liuz mingh gorx mingh taux E^fe^so Zingh. Fih hnangv nyei, mv daan gorngv yiem E^fe^so Zingh mingh taux Ko^lo^si Zingh, mingh taux Lao^ndie^sie Zingh. Mbuo buatc ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Yie tengx I^mbaa^faa zoux zorng-zengx. Ninh weic meih mbuo yaac weic Lao^ndi^sie caux Hi^e^laa^mbu^li Zingh nyei mienh zoux gong kouv. Ninh mv daan gorngv yiem E^fe^so Zingh sienx ninh kuv fienx. Mv dauh I^mbaa^faa naaiv, ninh dorh jienv kuv fienx mingh taux Ko^lo^si Zingh, mingh taux Lao^ndie^sie Zingh, mingh taux Hi^e^laa^mbu^li Zingh. Mbuo buatc taux oc, ninh saau jienv mingh, ninh zoux haengh douh nyei gong. Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang oc, camv nyei benx Janx oc, weic zuqc hnangv Ko^lo^si Sou 1 zaang 27 yiemc nor, ninh bun cing mbuo buatc taux ninh mbuo mv zeiz Yiutai Mienh, ninh mbuo benx Janx. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei za'eix oix bun ninh nyei mienh hiuv naaiv, maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix maaih njang-laangc, yie oix biux mengh fingx-fingx Janx hiuv. Ninh gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic benx Janx nor, mv baac ninh mbuo oix biux mengh bun taux mbuo fingx-fingx Janx hiuv duqv. Mbuo buatc oc, fiev fienx nyei mienh Baulo, zipv fienx nyei mienh Ko^lo^si Zingh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei mienh. Mv baac jienv nyei mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc ninh fiev mv buonv sou? Weic haaix nyungc ninh fiev mv buonv sou oc? Weic haaix nyungc Baulo fiev Ko^lo^si Sou oc? Weic maaih njaaux jaav leiz nyei mienh bieqc zingh yiem zingh njaaux. Se gorngv Yiutai Janx ninh mbuo njaaux jaav leiz nor, ninh mbuo njaaux taux zorpc nyei jauv. Yiutai naaic ninh mbuo mingh taux ndau baac ninh mbuo sienx zorpc, ninh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv baac mbuo zuqc zuotc jienv loz-ngaengc waac nyei ziec nyei ga'naaiv oc zoux. Ninh mbuo oix ninh mbuo hnangv nor njaaux. Mv baac Janx nor, corc Janx nyei fingx oc, mingh njaaux jaav nyei Janx nor, ninh mbuo dorh ziex nyungc zienh daaih sienx zorpc jienv. Se gorngv Janx nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nduov gorngv oc, mbuo ganh lengc jeiv, ninh mbuo naaic camv, ninh mbuo gorngv, Mbuo naaic, yie mbuo maaih lengc jeiv laauc yaangh. M'daaih hnangv ih jaax hnoi oc, ih jaax hnoi naaic maaih camv nyei njaaux jaav leiz mienh naaic, ninh mv dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux. Ninh gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox yie, Tin-Hungh gorngv naaiv, Tin-Hungh gorngv wuov nor oc. Mv baac ninh mv zeiz dorh Ging-Sou daaih gorngv. Sorng mbuo mangc TV fai mbuo mangc haaix nyungc, mbuo haiz mienh gorngv camv nyei gorngv Tin-Hungh gorngv naaiv mbuox yie, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox meih naaic zuqc yiem Ging-Sou oc. Zorngv zeiz yiem Ging-Sou naaic ninh mv gorngv haaix nyungc mbuox meih. Mv baac ninh gorngv haaix nyungc mbuox meih naaic tong taux Ging-Sou. Weic zuqc yiem naaiv naaic mbuo buatc oc, mv deix jaav njaaux leiz mienh dorh ziex nyungc daaih mingh nduov ninh mbuo gorngv, O, fin-mienh. Nduov mienh mingh zaangc fin-mienh, nduov mienh mingh zaangc ziex nyungc. Ko^lo^si Sou 2 zaang 18 yiemc gorngv, Maaih deix mienh zoux eix leiz hnangv nyiemc ganh zoux faix, baaix fin-mienh, kungx nzamc ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic hnangv. yaac ei baamh mienh nyei eix ceng ganh hlo. Maiv dungx bun naaiv nyungc mienh nduov meih mbuo, bun meih mbuo nyei zingh nyeic ndortv. Baulo gorngv mbuox Ko^lo^si Zingh nyei mienh oc, mv dungx muangx deix mienh. Ninh mbuo zoux sic hnangv ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix mv baac ninh mbuo mingh baaix miuc-fin-mienh. Ninh mbuo kungx nzamc gorngv ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic. Gorngv Tin-Hungh gorngv naaiv mbuox mbuo, Tin-Hungh gorngv naaiv mbuox mbuo oc. Naaiv mv daan hnangv, mbuo buatc taux camv nyei wuov gitv lungh ndiev maaih ziex nyungc ih zanc hnangv ih jaax hnoi naaic, ninh mbuo mbeix buatc naaiv fai ninh mbuo mbeix buatc wuov oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, haaix nyungc Tin-Hungh oix mbuo, mbuo hiuv naaic yiem Ging-Sou mi'aqv. Ninh mv zeiz box mengh tong taux mbeix nyei jauv. Ninh box mengh tong taux oc yiem naaiv Ging-Sou. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih gorngv, Ov, yie mbeix buatc naaiv liuz naaiv hnangv naaiv, mv zeiz oc. Naaiv mv haih hnangv nor. Weic zuqc maaih camv nyei oc, mbuo njormh nyei coc naaic mbuo mv hiuv duqv oc. Sou jienv nyei mv zeiz Ging-Sou njaaux taux hnangv nor. Yiem naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv maaih deix njaaux gorngv Yesu naaic mv zeiz Giduc fai Singx Dorn oc. Mbuo buatc taux cing nyei Baulo gorngv yiem 2 zaang Ko^lo^si Sou 9 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei oc, daaih maaih ziex nyungc zaangc, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, mv gunv gorngv Janx-Nqorngv-Beu, Janx-Nqorngv-Diemv, Janx-Nqorngv-Njang, fingx-fingx mienh ninh mbuo sienx Yesu nyei. Ninh mbuo sienx Yesu benx kuv mienh, Yesu benx douc waac mienh. Mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu gorngv Yesu Tin-Hungh nyei Dorn buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu naaic oc, ninh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx nzoih nzengc. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo naaic taux Janx-Nqorngv-Beu oc, ninh mbuo yaac sienx Yesu nyei norm mbuox nyei, benx kuv douc waac mienh. Nqorngv-Njang nyei Janx ninh mbuo sienx Yesu nyei, benx dauh fiou gong-daqv longx nyei mienh. Mbuo Nqorngv-Diemv nyei Janx oc, ninh mbuo yaac sienx nyei. Mv baac ninh mv sienx dongh Ging-Sou mv dauh Yesu. Hnangv yie gorngv lorqc, naaiv mv daan hnangv, ninh mbuo mv daan gorngv njaaux jaav nyei dorh daaih zorpc oc, mv baac ninh mbuo njaaux gec nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo njaaux gec naaiv gec wuov nyei oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo njaaux mv deix gec bieqc Ko^lo^si Zingh daaih. Sortv mbuo doqc Ko^lo^si Sou 2 zaang 8 yiemc, 12 yiemc, 13 yiemc, 16 yiemc, 21 yiemc oc. Maaih deix ninh mbuo njaaux gec naaiv gec wuov oc, ninh mbuo bieqc taux Ko^lo^si daaih, gec mv duqv zoux naaiv, gec mv duqv zoux wuov, gec mv duqv nyanc naaiv, gec mv duqv muoqv naaiv. Mbuo buatc taux ziex nyungc nyei. Zuov taux mbuo doqc taux muonc nyei oc, taux wuov mbuo daaih mangc muonc deix naaiv mbuo gorngv cou nyei bieqc taux naaiv hnangv nor hnangv. Baulo fiev fienx, fiev Ko^lo^si mv buonv sou naaiv oc, maaih taux buo nyungc bun taux ninh mbuo. Da'yietv oc, oix biux mengh gorngv Yesu se hlo jiex maanc muotc wuov dauh. Maanc muotc bangc Yesu zeix daaih yaac ziangh jienv Yesu zoux da'yietv. Corc mbuo mangc 1 zaang hnangv nor. Da'nyeic oc, weic oix bun Ko^lo^si Zingh nyei mienh sienx wuonv benx domh mienh, mv zuqc muangx ziex nyungc daaih njaaux nduov zuqc ninh mbuo. Mbuo buatc taux naaiv daan hnangv oc, da'faam nyungc oc, ninh oix Ko^lo^si Zingh nyei mienh hiuv duqv gorngv oc, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, yaac oix Ko^lo^si Zingh nyei mienh daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yaac daux gaux weic Ko^lo^si Zingh nyei mienh. Mbuo buatc camv nyei yiem naaiv oc, daux gaux nyei jauv mbuo hoqc taux camv nyei yiem Ko^lo^si mv buonv sou hnangv haaix nor daux gaux weic mienh. Mv norm jiu-baang naaic mbuo buatc oc, jiez gorn duqv 6 hnyangx liuz. Ninh mbuo jiez gorn duqv 6 hnyangx liuz hnangv, ninh mbuo jiez gorn maaih njaaux jaav nyei mbengx bieqc ninh mbuo jiu-baang, nimc bieqc ninh mbuo jiu-baang. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo goux jiu-baang nyei mienh, dongh jiez gorn njaaux ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, I^mbaa^faa oc, mingh wuov loh, mingh mangc Baulo yiem wuov Lomaa Zingh loh, mingh taux wuov loh liuz mbuox Baulo gorngv Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang mienh ninh mbuo buangh zuqc sic camv. Maaih jaav nyei njaaux bieqc daaih, maaih ziex nyungc nduov ninh mbuo. Liuz Baulo ziouc fiev mv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei mienh, orn ninh mbuo hnyouv, donv taux ninh mbuo, kuinx taux ninh mbuo, heuc Ko^lo^si jiu-baang mienh oix zuqc gan longx meih mbuo sienx nyei doz, oix zuqc liepc wuonv gorn-ndoqv, mv dungx bungx guangc dongh ninh mbuo sienx nyei gorn-ndoqv fai ninh mbuo sienx nyei kuv fienx. Oix zuqc faix fim, mv dungx bun oc haaix dauh longc baamh mienh nyei cong-mengh hnamv cuotv daaih nyei leiz gorngv kungx-waac wakc ninh mbuo. Zien sic zungv mv hiuv duqv joux waac wakc naaiv nyungc. Mv baac janx nyei eix leiz se gorngv, mbuo buatc taux yiem dieh norm dorngx wuov, gorngv haaix dauh wakc mbuo oc, haaix dauh hnangv nor zoux bun mbuo mv nzang mingh oc, fai gorngv hnangv nor nduov zuqc mbuo mingh hnangv nor. Ninh mv dungx bun mienh nduov zuqc, se nduov meih mbuo gan baamh mienh nyei eix, eix-douh, gunv ndaamv-lungh nyei mienv nyei oc. Maaih deix camv mienh ninh mbuo njaaux taux, se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh, meih daaih sienx zienh. Daaih hnangv nor hnangv, meih mv haih sienx ganh nyungc oc. Maaih mienh gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc haaix nyungc baac, setv mueiz naaiv daaih zaangc zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Mbuo zaangc zeix nyungc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh fai zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv zienh oc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor hnangv. Weic naaiv Ko^lo^si mv buonv sou njaaux taux hnangv nor njaaux taux mbuo i jiu-baang. Hnangv nor njaaux taux Mienh Baptist jiu-baang, hnangv nor njaaux taux mbuo ih jaax hnoi jiu-baang oc. Ko^lo^si mv buonv sou nor, mv daan njaaux taux wuov gitv lungh ndiev, yaac njaaux taux ih jaax hnoi dongh mbuo qiemx zuqc nyei, njaaux taux mbuo nyei. Ih gitv lungh ndiev mbuo buangh nyei sic, mv gunv gorngv mv fih hnangv fai, weic zuqc 2000 hnyangx jiex daaih oc, maaih ziex nyungc caux zinh ndaangc mv nangc fih hnangv. Mv gunv gorngv haaix nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic, dau nyei waac se fih hnangv nyei. Dau nyei waac se Yesu Giduc se benx mbuo dau nyei waac. Ih jaax hnoi oc, maaih mienh naaic fih hnangv nyei. Mbuo haiz jiex nyei oc. Mienh naaic gaax, meih mbuo baamh mienh yie haaix daaih? Mbuo yie haaix nor daaih mbuo baamh mienh naaic? Haaix nyungc zeix mbuo daaih oc? Haaix nyungc zeix naaiv lungh ndiev ga'naaiv daaih oc? Ko^lo^si mv buonv sou dau taux gorngv Tin-Hungh se dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mv daan gorngv ninh zeix baamh mienh, ninh zeix baamh mienh daaih maaih mouz deic. Hnangv Ko^lo^si Sou 1 zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh longc ninh yiem, ninh gorngv zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih. Maiv gunv duqv buatc, mangc duqv buatc fai mangc mv buatc, yiem ndaamv-lungh zeix, zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Mbuo buatc taux ih jaax lunx nyei mienh mingh doqc sou nor, ninh mbuo gorngv laac mbuo naaic mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo naaic yiem ndau mbing benx daaih fai yiem ndau ga'naaiv wuom-baamc benx cuotv daaih fai oc, ninh mbuo hnangv nor sienx. Naaic gengh zuqc longc sienx fim gengh camv gorngv fungc haih sienx naaic oc. Weic zuqc mbuo naaic 5000 hnyangx naaiv ninh mbuo fiev jienv sou nyei ziangh hoc naaiv, mv buatc jiex, mv maaih haaix dauh m'zing buatc jiex mbing haih benx mienh. Mv baac maaih mienh hnangv nor sienx. Naaic sienx naaic gengh longc sienx fim gauh camv jiex sienx Ging-Sou gorngv, o, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ko^lo^si mv buonv sou yaac fih hnangv nyei oc, mbuo buatc cing nyei njaaux taux mbuo gorngv, naaiv Ko^lo^si mv buonv sou naaiv bun mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh zoux jiu-baang nyei bieiv. Mbuo haiz taux maaih mienh camv nyei gorngv, o, haaix dauh haaix dauh zoux jiu-baang nyei bieiv, haaix dauh dauh zoux jiu-baang nyei ziouv nor, mbuo haaix nor gorngv oc. Mv baac se gorngv yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv naaic, weic zuqc mbuo jiu-baang mbuo duqv hoqc Ging-Sou longx nyei oc. Mbuo jiu-baang haih gorngv oc, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei bou, tengx Tin-Hungh goux ba'gi yungv, mbuo haih gorngv haaix dauh nyei. Mv baac mbuo mv haih gorngv haaix dauh zoux jiu-baang nyei bieiv, zoux jiu-baang ziouv, weic zuqc jiu-baang nyei bieiv, jiu-baang nyei ziouv naaic maaih nduqc laanh hnangv. Naaic se Yesu Giduc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ko^lo^si Sou 1 zaang 8 yiemc gorngv, ninh se Yesu oc, ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih dauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Yesu Giduc hnangv nor oc. Mbuo buatc taux, mbuo yaac buatc cing nyei oc, doix-doic baamh mienh, ninh mbuo oix doix-dekc Tin-Hungh, oix doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz, dorh ziex nyungc sienx jaav nyei jauv daaih oc, daaih zorpc, daaih zaangc ziex nyungc zienh. Naaiv ih jaax hnoi nor, ih jaax hnoi yiem mbuo deic-bung naaic, mienh zaangc ziex nyungc zienh, Janx zaangc ziex nyungc zienh. Ko^lo^si bun cing gorngv mbuo buatc taux Yesu se dongh haaix dauh. Da'yietv, Ko^lo^si Sou 1 zaang 15 gorngv, Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo yaac gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. 2 zaang 9 gorngv, weic zuqc Tin-Hungh se nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc. Bun mbuo buatc cing nyei, Ko^lo^si naaiv dau taux camv gorx, se gorngv mbuo buangh zuqc pou-tong nyei mienh caux ninh mbuo gorngv waac naaic, haaix dauh zeix baamh gen daaih, zoux haaix nyungc mbuo zuqc ziangh hnangv nor ziangv oc, ninh dau nzengc mv deix waac yiem naaiv. Weic naaiv Ko^lo^si mv buonv sou naaiv oc, ninh dau camv nyei taux mienh naaic nyei waac. Mienh naaic taux Yesu gengh haih yienc yie nyei maengc nyei fai? Mienh naaic jiex yie nyei oc, o, mbuo sienx Yesu, gengh sienx Yesu naaic haih yienc mbuo nyei maengc nyei fai? Zien-zien sienx Yesu mienh naaic horpc zuqc benx goiv yienc nyei maengc. Se gorngv mbuo gorngv cing-nzengc jiex nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau daaih wuov dauh Tin-Hungh oc, se gorngv oc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv baac mbuo nyei maengc mv yienc, mbuo gengh zuqc kauv mangc gaax mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc kauv mangc gaax mbuo zien-zien sienx nyei fai, weic zuqc se gorngv mbuo maaih dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh, cing-nzengc wuov dauh, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv naaic hnangv nor, Yesu gengh haih bun yie maaih baengh orn, maaih orn-lorqc yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev nyei fai? Ging-Sou ninh dau taux naaic, sienx Yesu mienh haih bun yie nyei maengc maaih mouz deic, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux nyei fai? Dau nyei waac yietc zungv yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 22 gorngv, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv weic Giduc nyei orqv sin daic. Ninh gorngv weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanh. Mbuo buatc taux nqaengc nyei oc. Kungx Yesu haih bun zuiz-mienh duqv cing-nzengc daaih yiem Zaangc Diex nza'hmien. Kungx ninh, Yesu Giduc, haih yienc mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih mienh camv ninh gorngv, O, yie yienc lorqc, yie yienc lorqc. Mv gunv meih gorngv ndongc haaix baac, meih zoux dorngc liuz meih gorngv, Yie yienc lorqc, mv nzunc yie yienc lorqc. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, Singx Lingh zoux gong longc Ging-Sou nyei waac yiem gu'nyuoz yienc cuotv ga'nyiec. Mbuo ga'nyiec beih zaangc naaic mbuo mv haih yienc mbuo ganh. Weic naaiv mbuo buatc oc, ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yienc nor, yienc i ziex caamx, yienc i ziex hnoi hnangv, aengx nzuonx loz zoux mi'aqv. Maaih deix corc aengx zoux gauh waaic jiex loz, weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic yienc ninh mbuo ganh. Cuotv liuz hnangv Ko^lo^si Sou 2 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc, kungx zipv Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc haih yienc, haih caux Yesu juangc maengc ziangh oc, haih goiv yienc, yiem gu'nyuoz yienc cuotv ga'nyiec. Naaiv naaic mbuo buatc taux nor, se gorngv mbuo gengh oix yienc oc, mbuo gengh zuqc bun Yesu Giduc zoux Ziouv, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac. Ko^lo^si mv buonv sou naaiv yaac njaaux taux mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh. Ko^lo^si Sou 3 zaang naaic ninh njaaux taux zoux auv zoux nqox nyei mienh, zoux die zoux maa nyei mienh, zoux fu'jueiv nyei mienh, zoux gong nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh bun mbuo haih maaih horpc fim dongh eix. Ih jaax hnoi fih hnangv camv oc, zoux auv zoux nqox maaih sic, zoux die zoux maa zoux fu'jueiv maaih sic, zoux gong nyei jauv maaih sic. Hnangv nor mbuo hnangv nor haih maaih horpc fim dongh eix? Ko^lo^si Sou 3 zaang njaaux taux mbuo hnangv haaix nor. Lungh ndiev maaih mienh nzauh ziex nyungc. Mbuo buatc taux lungh ndiev cuotv daaih ziex nyungc waaic nyei. Yie mv zuqc gorngv taux, mbuo koi mbuo m'zing daaih mbuo buatc oc, lungh ndiev ga'naaiv haaix nyungc jaaix faaux nzengc weic zuqc nyaanh zanc njiec. Liuz ga'naaiv oc, daaih dongh wuov deix ga'naaiv mv baac jaaix faaux nzengc. Mbuo buatc haaix nyungc jaaix, haaix nyungc aqc, lungh ndiev gengh maaih mienh dangx douh dangx donx, gengh maaih kuonx naanc kuonx fiem nyei jauv camv haic. Maaih deix norm baav deic-bung liemh wuom zungv maiv hopv oc. Ninh mbuo hnangv nor yiem. Mv baac nzauh taux ziex nyungc nyei jauv, mv baac Ko^lo^si dau taux mbuo. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou 3 zaang 4 gorngv, Giduc dongh bun mbuo maaih zien ziangh maengc. Ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Maaih leiz gorngv mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo buatc haaix nyungc sic cuotv daaih naaiv baamh gen, mv gunv gorngv mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei jiu-baang fai orqc, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih, mbuo sienx Yesu mienh weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih dorh mbuo nyei hnoi. Se gorngv orqc, mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc Yesu mv gaengh daaih, mbuo nzuonx seix ndaangc, mbuo yaac duqv caux Ziouv yiem. Ging-Sou ninh gorngv fin-mienh orqc dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem wuov orn-lorqc nyei dorngx caux Tin-Hungh yiem. Liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, mbuo aengx duqv caux jienv Yesu daaih, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, duqv siang-sin. Mv gunv hnangv nor, mbuo yaac gengh maaih orn-lorqc, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux naaiv orqc, ih hnoi mbuo mangc i yiemc Ging-Sou hnangv. Yie gorngv jiez gorn ndaauv nyei, mv baac i yiemc Ging-Sou hnangv orqc. I yiemc Ging-Sou naaiv benx Baulo gorngv jiez gorn nyei waac bun taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh. Ninh gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux meih mbuo, yie caux mbuo nyei gorx-youz Ti^mo^tai fiev fienx bun meih mbuo yiem Ko^lo^si Zingh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei gorx-youz. Tov Tin-Hungh Zaangc Diex, ninh gorngv, tov Tin-Hungh Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Nangv nyei orqc, i yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc taux yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo fiev fienx naaic hnangv nor. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo fiev fienx nyei mienh naaic, ninh mbuo fiev taux ninh mbuo ganh ndaangc, yie haaix dauh fiev mingh bun haaix dauh. Ninh gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor fiev fienx, ninh gorngv, Yie, Baulo. Mbuo dauh cuotv liuz Yesu Giduc, yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc cuotv liuz Yesu Giduc, Baulo se benx yietc laanh sienx Yesu mienh dongh maaih cong-mengh jiex. Ninh benx Hipv^lu nyei Hipv^lu Mienh, yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 5 yiemc. Ninh benx Faa^li^si Mienh, Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 5 yiemc. Ninh kauv hoqc, ninh yiem wuov Gaa^maa^li^en hoqc daaih. Yiem Gong-Zoh Sou 29 zaang 3 yiemc maaih eix leiz gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev kauv hoqc hlang jiex wuov dauh. Kauv hoqc yiem domh sai mienh wuov dauh. Yiem wuov gitv lungh ndiev ninh se benx njaaux leiz nyei fin-saeng, cuotv seix benx Lomaa Zingh nyei baeqc fingx. Maaih eix leiz gorngv gengh duqv longx haic yiem Gong-Zoh Sou 29 zaang 28 yiemc. Janx-Gikc waac gorngv ninh hlo yiem Tausetv daaih orqc. Ninh yiem norm dorngx hlo daaih. Maaih eix leiz gorngv ninh hlo nyei dorngx naaic duqv kauv hoqc, duqv maaih ziex nyungc longx nyei dorngx cuotv daaih. Ninh duqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong-zoh douc kuv fienx bun Janx nyei fingx, duqv Singx Lingh dorh ninh fiev 13 buonv siang-ngaengc waac. Ninh orqc yietc laanh mienh, mienh longc la'bieiv zong daic ninh liuz, Tin-Hungh dorh ninh faaux tin-dorngh mingh duqv buatc da'faam nzangh tin-dorngh. Ninh aengx njiec daaih orqc, ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh cau fiem taux nzauh jienv oc, weic zuqc ninh duqv buatc da'faam nzangh tin-dorngh, nzauh jienv ninh haih ceng-hlo zoux maux, bun mienv nyei hungh longc ceix hoic ninh. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih, weic zuqc maaih ceix baqv jienv ninh yiem naaic mingh wuov douc. Ninh sin maaih jienv nyungc hoic jienv ninh, weic bun ninh mv ceng-hlo. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh duqv fiev Ging-Sou hnangv nor. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh sic. Ninh jiex jauv oc, ninh nyei lui oc, mienh hluo zuqc mienh nyei baengc longx, nangh doqc nyorqv zuqc ninh mv daic. Mbuo buatc taux ziex nzunc zuqc mienh mborqv, ziex nzunc zuqc nzangv yiem wuov koiv oc, maaih ziex nyungc hoic taux Tin-Hungh goux jienv ninh. Ninh gorngv, Yie Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Ninh gorngv ninh duqv Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv ninh zoux douc waac mienh. Gong-zoh naaiv Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv oc, div Tin-Hungh, douc Tin-Hungh nyei waac. Gong-zoh naaiv hnangv nor, ninh mbuo duqv buatc jiex Yesu Giduc zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo buatc taux Baulo ninh hnangv naaiv duqv buatc taux ninh yiem mingh wuov Ndaa^matv^gatc Zingh, mbuo buatc oc, ninh mingh taux wuov naaic, mbuo buatc taux ninh jauv hnangv nor. Ninh fiev zeiv fienx oc, mv zeiz gorngv ninh ei ninh ganh za'eix. Naaiv mbuo mangc taux naaic, ninh mv zeiz ninh ei ninh za'eix, mv baac hatc maaz naaic yiem Tin-Hungh daaih. Ninh mv zeiz zoux gong-zoh weic mienh ginv ninh daaih. Ninh mv zeiz zoux gong-zoh weic zuqc ninh ganh zoux, mv baac weic ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh paaiv ninh zoux. Naaiv jienv aqv. Naaiv bun mbuo mangc taux ninh nyei hatc maaz. Ninh gorngv nyei, ninh fiev nyei hatc maaz naaic yiem haaix daaih? Se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv eix leiz hnangv, Tin-Hungh ginv ninh daaih, lengc jeiv heuc ninh nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Sortv mbuo doqc Gong-Zoh Sou 9 zaang 1 yiemc taux 9 yiemc oc, dongh ninh mingh jienv Ndaa^matv^gatc Zingh, ninh dorh jienv, zorqv jienv hungh jaa sou oc, mingh taux hoic sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh haiz taux mv deix Yesu, sienx Yesu mienh, ninh zorqv jienv sou mingh hoic sienx Yesu mienh. Yesu laauc yangh. Yesu gorngv, Meih zoux haaix nyungc oc? Meih hoic yie. Liuz ninh king njiec daaih oc, ninh jiez sin daaih, ninh gorngv ninh gan jienv Yesu mingh aqv. Ninh zoux Yesu gong, Yesu paaiv ninh zoux. Mbuo mienh nyei waac gorngv gong-zoh, fai gorngv haengh douh douc Tin-Hungh nyei waac. Corc mbuo mangc oc, yiem wuov Gong-Zoh Sou 13 zaang 2 yiemc oc, Singx Lingh lengc jeiv nyei paaiv ninh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Gong-Zoh Sou 13 zaang 2 ninh gorngv, Singx Lingh mbuox yie mbuo, ninh mbuo daux gaux jienv nyei ziangh hoc oc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo gorngv, paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo, ndaangc ninh mbuo heuc Saulo oc, cingx daaih tiuv benx Baulo mingh. Paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh wuov zoux yie heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh oc, mv daan gorngv Tin-Hungh oc, Yesu lengc jeiv nyei paaiv ninh zoux gong-zoh. Singx Lingh lengc jeiv paaiv ninh mingh zoux haengh douh nyei gong. Ninh div Tin-Hungh douc waac yiem hnangv nor, ninh gorngv paaiv mingh ziex norm dorngx nyei, buangh zuqc ziex nyungc sic nyei, lengc jeiv tengx Janx nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux ninh caux haaix dauh oc? Ninh gorngv, Yie caux yie mbuo nyei gorx-youz Ti^mo^tai. Baulo gorngv taux ninh caux juangc gong zoux nyei mienh. Baulo gorngv taux Ti^mo^tai. Ti^mo^tai naaiv corc mbuo doqc taux da'nyeic Ko^lin^to Sou, Fi^lipv^poi Sou, da'yietv, da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou caux Fi^li^mon Sou caux Ti^mo^tai Sou, mbuo buatc oc, ninh gorngv Ti^mo^tai naaic, ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv mbuo nyei gorx-youz. Mv baac Baulo naaic ninh lengc jeiv hnamv haic Ti^mo^tai oc. Ti^mo^tai naaic ninh funx Ti^mo^tai zoux ninh nyei dorn oc. Mv zeiz cien dorn, mv zeiz nziaamv-fei dorn, mv baac lingh wuonh nyei dorn. Maaih leiz gorngv ninh dorh wuov dauh sienx Tin-Hungh daaih fai gorngv ninh mbuox wuov dauh sienx Tin-Hungh daaih oc. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 19 zaang 22 yiemc. Mv gunv gorngv ih zanc Baulo ninh zuqc wuonx jienv loh, Ti^mo^tai gengh ziepc zuoqv nyei corc caux ninh yiem jienv wuov loh. Yiem ga'hlen ninh loh oc, maaih camv nyei mienh guangc nzengc, mv baac Ti^mo^tai mv guangc ninh. Yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 19 yiemc mingh taux 22 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie gorngv oc, ninh gorngv, se gorngv ei Ziouv nyei za'eix nor, yie oix siepv-siepv nyei paaiv Ti^mo^tai mingh taux meih mbuo naaic, weic zuqc yie oix hiuv duqv meih mbuo nyei fienx, yie ziouc hnyouv longx. Yie maiv maaih haaix dauh hnangv Ti^mo^tai nor. Ninh gorngv, Yie maiv maaih haaix dauh hnangv Ti^mo^tai nor, caux yie dongh hnyouv ziepc zuoqv nyei tengx meih mbuo. Dauh dauh kungx gunv ganh nyei nza'hmien hnangv, maiv hnamv taux Tin-Hungh, Yesu Giduc, oix ninh mbuo tengx zoux haaix nyungc. Ti^mo^tai nyei hnyouv meih mbuo hiuv nyei. Ninh caux yie zunh kuv fienx hnangv i dorn-diex juangc gong zoux nor. Naaiv mbuo buatc taux naaiv gengh mv zeiz gorngv zien nziaamv-fei, maaih deix gengh zien i dorn-diex, mv baac mv haih ndongc naaiv dongh diuc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc se gorngv maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mangc dingc Yesu, mv gunv gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih juangc jienv gong zoux hnangv i dorn-diex juangc jienv gong. Weic zuqc Baulo gauh gox, Ti^mo^tai gauh lunx, hnangv ninh nyei dorn nor. Ninh dorh jienv wuov laanh mienh, dorh jienv Ti^mo^tai caux ninh mingh juangc gong zoux hnangv dorh ninh dorn nor. Maiv daan Ti^mo^tai nyei hnyouv maaih hnyouv fu-sux, mv baac Baulo cau fiem taux ninh oc, hnangv ninh nyei dorn, ninh gorngv, naaiv hnangv nyei dorn nor, hnangv ninh dorn caux die nor, ninh mbuo juangc gong zoux, mv baac ninh yaac zanc-zanc butv baengc. Mbuo gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh gan longx Tin-Hungh mv butv baengc oc. Ti^mo^tai naaic ninh zanc-zanc butv baengc yiem ninh maengc hnangv nor. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, weic zuqc Baulo gorngv mbuox ninh yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 5 zaang 23 yiemc gorngv, yangh naaiv jiex, ninh mbuox Ti^mo^tai oc, Baulo fiev fienx ninh mbuox Ti^mo^tai gorngv, yangh naaiv jiex maiv dungx kungx hopv wuom hnangv. Oix zuqc hopv deix baav a'ngunc diuv tengx meih nyei ga'sie, weic zuqc meih gorngv weic zuqc meih butv baengc maqc haic. Weic zuqc meih butv baengc maqc haic nor, maaih deix mienh ninh mv doqc Ging-Sou nyei mienh fai gorngv ninh mbuo oix hopv diuv mienh nor, ninh dorh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, wuov Ging-Sou gorngv wuov, Baulo mbuox Ti^mo^tai gorngv, mv dungx kungx hopv wuom hnangv, oix zuqc hopv deix baav a'ngunc diuv tengx meih nyei ga'sie, weic zuqc meih butv baengc maqc haic. Yiem wuov gitv lungh ndiev mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou eix leiz. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo wuom la'hopv nyei. Mingh zoux haengh douh nyei mienh mingh taux norm laangz baac mv maaih wuom saax nyei dorngx, mv maaih wuom dangh jienv dapv jienv ndongh, mv maaih wuom an jienv ndie. Mingh taux ndau mingh wuov ndau hopv oc, yietc norm laangz taux norm laangz naaic wuom la'hopv gorn maaih gaeng nyei. Mingh taux zunh kuv fienx nyei ziouc hopv wuom ziangh hoc naaic, hopv liuz ninh ga'sie mun gorn mv fungc aqv. Hnangv nor ninh gorngv oc, meih hopv wuom naaic meih ga'sie mun nor, oix zuqc hopv deix ndie. Naaiv a'ngunc diuv nor, ndie naaic nyungc-nyungc mbuo nyanc nyei ndie naaic maaih diuv nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo kauv hoqc nyei mienh fai pou-tong mienh mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc ndie maaih diuv, weic zuqc mbuo nyanc nyungc ndie-biouv mbuo mv duqv niouv cie, haih bun mbuo haih niouv cie haih maaih sic, bun mbuo haih oix njormh haic. Nyungc-nyungc henv nyei ndie naaic maaih diuv yiem nyei. Zoqc deix camv deix mv baac diuv naaic zoqc nyei yiem gu'nyuoz ndie gunv jienv naaic nyanc tengx mbuo. Hnangv meih zaux mun nor, meih nyanc ndie naaic maaih diuv nyei. Mv baac deix diuv naaic zoqc nyei mv dien hnangv oc. Ninh nor in fai mv dien hnangv in hnangv oc. Ninh nor tengx jienv meih bun meih mv mun jiex ndaangc mingh. Hnangv nor oc. Naaiv mv zeiz gorngv, ov, naaiv bun mienh hopv diuv. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, tiuv wuom benx diuv hnangv naaiv nor mbuo zoux. Mv zeiz, tiuv wuom benx diuv nyei mbuoqc horngh nyei sic naaic bun cing mbuo mangc taux gorngv naaiv naaic bun mbuo gorngv goiv yienc nyei maengc. Wuom zuqc tiuv benx diuv, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei naaic. Norm njaaux nyei eix leiz naaic siang-zeix daaih eix leiz naaic hnangv nor hnangv. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Corc mbuo mangc nor, meih nyei ga'sie mun, meih butv baengc maqc haic, hopv deix naaiv deix ndie. Naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo hnangv ndau ih zanc mbuo peux daaih nyei diuv, janx peux daaih diuv hopv oc. Naaiv naaic benx ndie hnangv nor bun mbuo mangc taux. Fiev fienx nyei mienh aah, fiev bun Ko^lo^si Zingh nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv ninh gorngv daaih dongh wuov deix mienh, mv baac ninh gorngv i nyungc, janx nyei waac gorngv description. I nyungc description gorngv taux wuov deix mienh. Da'yietv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan gorngv Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo benx ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei mienh. Mienh haih hnangv nor gorngv taux mbuo nyei fai oc? Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Giduc nyei gorx-youz. Baulo fiev taux bun norm zingh nyei mienh gorngv, ninh heuc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo gorngv, yie mbuo Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo benx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic oc, mbuo zoux ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei mienh. Ziepc zuoqv joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac ganh nyungc nyei, mv baac Janx-Gikc nyei waac naaic ganh nyungc. Janx-Gikc nyei waac naaic, hnangv nor, Janx-Gikc nyei waac naaic, ziepc zuoqv nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc simv nqoi zuiz, lengc jeiv nyei oc, fongc horc ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh naaic, mbuo gengh simv nqoi zuiz, mbuo mv benx dunh yunh nyei mienh. Mbuo mv haih benx dunh yunh nyei mienh naaiv baamh gen naaic, zuov taux mbuo nzuonx seix mingh. Yiem naaiv baamh gen naaic mbuo mv haih benx dunh yunh, mv baac yiem naaiv baamh gen naaic mbuo zuqc guangc zuiz, zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec, liuz zuqc zoux horpc camv jienv faaux. Janx nyei waac gauh kuh gorngv, mbuo mienh waac mv benx gorngv, mbuo guangc zuiz oc, mbuo guangc zoux zuiz zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh, zoux horpc camv jienv mingh. Mbuo zuqc, Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc hnangv sin less and less. Mbuo mv zeiz sinless oc. Mbuo mv zeiz gorngv maiv zuiz, mv baac mbuo zuqc sin less and less and less yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux horpc nyei jauv camv jienv faaux, camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, maaih nyungc mbiuv. Ninh gorngv ziepc zuoqv nyei sienx Giduc nyei mienh, mv deix ziepc zuoqv. Naaiv ziepc zuoqv hnangv yie gorngv nor bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ziepc zuoqv nyei mienh, ninh tov i nyungc bun mbuo. Ninh gorngv tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix hnyouv bun mbuo, ceix en, ceix baengh orn. Mv deix i nyungc naaiv jienv gorngv mbuo mv haih duqv baengh orn yiem mbuo nyei maengc se gorngv mbuo mv duqv en ndaangc. En naaic, naaiv mbuo buatc taux yietc zungv 13 buonv oc, Baulo fiev nyei fienx naaic. Ninh gorngv buonv-buonv ninh fiev naaic, ninh gorngv fih hnangv nzengc. Tov Zaangc Diex ceix en, ceix baengh orn bun mbuo. En oc, mbuo duqv nyei dongh mbuo mv zic duqv. Yiem E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo zoux daaih nyei, weic bun mbuo mv haih ceng. Gorngv, O, yie nongx haic, yie kuv mienh, Tin-Hungh sai njoux yie, mv zeiz oc. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh en. Se gorngv weic Tin-Hungh en, Tin-Hungh njoux mbuo daaih nor, mbuo ziouc duqv baengh orn weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, hnangv Baulo gorngv nor, duqv njoux nyei mienh mbuo duqv maaih baengh orn. Baengh orn naaic mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mouz laanh mienh maaih sic. Mv baac yiem sic mbu'ndongx naaic, sienx Yesu mienh mbuo muangx longx deix naaiv. Maaih deix mienh gorngv, O, yie mbuo sienx Yesu mv maaih sic. Deix baav sienx Yesu corc gauh maaih domh sic, weic zuqc mbuo sienx liuz Tin-Hungh maaih mienv ging borqc mbuo. Zinh ndaangc mbuo zaangc jienv mienv naaic, ninh mv horpc zuqc ging borqc mbuo weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz. Mv baac ih zanc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic, mienv nyei hungh naaic hnangv sienh nor lorz jangx daaih ngaatc mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Hnangv E^fe^so gorngv nor, ninh mbuo se haih doix-dekc mienv nyei hungh. Mv baac ninh gorngv eix leiz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh tov i nyungc bun mbuo, tov Tin-Hungh nyei en caux tov Tin-Hungh nyei baengh orn. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Baengh orn naaic yiem jienv sic mbu'ndongx, dorm sic mbu'ndongx. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih maaih baengh orn nyei weic zuqc hnyouv oc, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv gengh mbuo gengh oix zuqc daic, mbuo duqv caux Ziouv yiem. Hnangv Baulo gorngv nor, yie daic zungv duqv gauh longx deix nor, ninh gorngv oc. Hnangv naaiv duqv gauh longx oc, weic zuqc ninh daic naaiv duqv caux Ziouv yiem. Mv baac yiem naaiv baamh gen haih zoux duqv cuotv hnyouv nor, ninh oix yiem naaiv baamh gen lauh deix weic bun zoux Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux naaiv ih hnoi oc. Yiem naaiv Ko^lo^si mv buonv sou, mbuo duqv jiez gorn hoqc taux fiev nyei mienh, zipv nyei mienh weic haaix nyungc fiev. Liuz, zipv nyei mienh nyei maengc juoqc setv hnangv nor. Baulo ninh jiez gorn gorngv oc wuic buangh nyei waac. Mv baac yiem naaiv Ko^lo^si naaiv oc, ninh yaac gorngv taux ziex nyungc hoc dauh. Mbuo oix juangc jienv yiem naaiv mingh oc, mbuo longc camv hlaax nyei juangc jienv hoqc taux, mbuo oix buatc cing gorngv Baulo laengz zingh Ko^lo^si jiu-baang nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo sienx fim caux ninh mbuo hnamv. Mbuo yaac oix buatc cing Baulo daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo yaac oix hiuv duqv cing, oix buatc cing gorngv Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux bieiv nyei mienh, zoux bieiv yiem maengc naaic hnangv haaix nor. Mbuo yaac oix buatc cing gorngv Yesu daic liuz nangh daaih nyei kuv fienx naaic, mbuo sienx naaiv kuv fienx naaic hnangv haaix nor. Baulo ninh a'hneiv gorngv ninh siouc kouv weic fingx-fingx mienh ninh zoux nyei gong, mv baac mbuo buatc ninh njiec qaqv zoux ziex nyungc, mv gunv gorngv ninh maengc buangh zuqc ziex nyungc, ninh hnangv nor ndongc haaix a'hneiv zoux Tin-Hungh gong. Weic naaiv oc, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc cong-mengh naaic yiem nzoih, yiem Yesu Giduc, ninh gengh buangv hnyouv zoux Yesu Giduc nyei bou. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv dungx oc bun baamh gen nyei cong-mengh nduov mbuo, weic zuqc Tin-Hungh oc, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh oc, mbuo zuqc gengh sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh oc. Liuz mbuo mv bun wuov, mv gorngv Yiutai Mienh dorh leiz fai mv bun gorngv bun Janx dorh zingh daaih bun mbuo sienx zorpc nyei jauv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh yiem mbuo nyei hmuangv doic oc. Mv gunv zoux auv zoux nqox, Ging-Sou nyei naaiv ninh gorngv yiem Ko^lo^si gorngv zoux nqox nyei mienh oix zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Mbuo buatc zoux auv nyei mienh oix zuqc hnangv nor hiuv duqv mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv ninh njaaux taux yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang nor, mbuo buatc taux njaaux taux hmuangv doic, njaaux taux fu'jueiv, caux domh mienh hnangv nor jiu tong, njaaux taux zoux gong caux gong-ziouv mienh hnangv nor jiu tong, mbuo buatc nqaengc nyei naaiv. Mbuo yaac oix juangc jienv hoqc taux oc, mbuo oix zuqc guangc nqoi baamh gen dongh baeng mbuo nyei jauv. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mangc dingc yiem gu'nguaaic nyei jauv, tin-dorngh nyei jauv. Mv daan hnangv, weic mbuo duqv siang-sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zuqv jienv siang-lui-houx, oix zuqc guangc nqoi loz nyei lui-houx, guangc nqoi loz nyei sic, loz nyei jauv. Mbuo zuqc juangc jienv laanh daux gaux weic laanh, laanh cau fiem taux laanh. Naaiv jienv nyei naaiv mbuo buatc taux Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong weic bun taux ninh fiev nyei fienx bun taux Ko^lo^si, mv baac fiev taux bun mbuo fih hnangv nyei. Mbuo nzuonx mingh nyei naaiv mingh oc, mbuo nzuonx mingh mbuo doqc mv buonv sou, yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc mbuo muangx fai mbuo doqc, mbuo doqc jienv ndaangc liuz, yiem naaiv mbuo mangc muonc, yietc jouh yietc jouh waac, yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh, mv baac mbuo zungv doqc tong, mbuo doqc ziangx, muangx ziangx, ziangh buonv sou mi'aqv hnangv nor oc. So hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ih hnoi. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic. Yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei maengc, mbenc jienv yie mbuo hnyouv oix hoqc taux Ko^lo^si mv buonv sou. Yie mbuo buatc taux Ziouv nyei en gengh longx haic. Gorngv taux Ziouv nyei mienh yiem wuov gitv lungh ndiev, Ko^lo^si nyei mienh, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gengh benx ziepc zuoqv nyei mienh. Se gorngv mienh haih fiev taux yie mbuo jiu-baang, haih fiev fienx bun taux yie mbuo jiu-baang, ninh mbuo haih hnangv nor gorngv fai gorngv yie mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh mienh, gengh gan longx Tin-Hungh mienh, simv nqoi zuiz, gan longx Tin-Hungh, fongc horc yie mbuo maengc bun Tin-Hungh nyei fai? Fai mienh gorngv, Yie mbuo caux ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh daaih fih hnangv nyei, mv maaih nyungc ganh nyungc, mangc mv buatc yietc nyungc ganh nyungc, mv buatc maaih siang-maengc, mv buatc maaih goiv yienc nyei maengc. Zaangc Diex, hnangv naaic yie mbuo gengh zien-zien sienx nyei fai? Weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc maaih mbiuv. Gorngv taux gorngv yie mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Weic naaic tov Singx Lingh zoux gong zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, mbenc yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv nyei waac, nzieqc nzingx nyei kauv Ziouv nyei waac, zaah Ziouv nyei waac, bun yie mbuo yietc yiemc yietc yiemc, yietc jouh yietc joux hoqc jienv mingh, bun yie haih porv duqv mengh, bun jiu-baang doic haih maaih m'normh hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix laanh mienh maaih m'normh baeng m'normh muangx longx. Weic haaix nyungc Yesu hnangv nor gorngv? Maaih mienh camv nyei ninh mbuo maaih m'normh nyei, maaih deix ninh mbuo haiz bieqc ninh mbuo m'normh nyei, mv baac ninh mbuo mv bun Singx Lingh dorh yiem ninh mbuo haiz m'normh bieqc taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zaangh jienv ninh mbuo hnyouv dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc. Maaih camv nyei ninh mbuo maaih m'normh, mv baac ninh mbuo mv baeng m'normh muangx, eix leiz hnangv naaic. Weic naaic bun yie mbuo mouz laanh mienh baeng yie mbuo m'normh daaih muangx longx nyei Ziouv nyei waac. Laauc Yaangh Sou gorngv buangv nzengc, haaix laanh mienh maaih m'normh baeng m'normh muangx longx. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou, haaix dauh maaih m'normh baeng m'normh muangx longx, Zaangc Diex. Weic naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv zeiz gorngv haiz douc nyei waac nyei mienh, mv baac haiz douc nyei waac mienh douc Tin-Hungh nyei waac bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo benx Mbe^li^o jiu-baang nzuonx mingh zaah Ging-Sou, kauv Ging-Sou, corngh Ging-Sou, dorh Ging-Sou daaih mangc liuz, buatc doix diuc gengh ei jienv zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.